Yaman, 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 KD Kristo Hammer the original, wod Acholi, wod Luo, lalworo doki i minne, dano ma loko lok ada pe umo wange ki cinge, loko lok atir lityang ka maleng. Nongo wun pi jo ma wun wutye i social media, i channel mapapat toko weny, amito miyo report toko botwu tin i odiko ninde 22 ma tin i odiko ni amito miyo report toko botwu dok reporte bene pe rac, pe kelo apokapoka, dok bene pe kelo lokke pa kwo i kinwa wan i kitwu. Dong amito waco kuman ni pi jo ma dong gutiyo cente adada i lok doga i channel ma meggi mapapat-ti, ki pi jo ma pud gimito tiyo cente i lok doga, tye lok aryo keken ma amito wacone. Lok aryo keken. Pien ni an kobedo cawa-na atiyo ki YouTube page ma mega ma ayabo wa con, angeyo bene ni omyero ka ami cente i cingwu kong wek wun bene wubed around. Ento dong amito waco ki dwan me woro, pien ni wun bene piwu tek, an bene pira tek, an lalok eni. So, ma laworone, tim ber yenyako wek wawinnye wa ni kidi. Wek pe dok abed ka cwali photocopying onyo iyeny gin ma nongo dong tye duplicate ma nongo dong dano oneno ki i peca. Pien an amito bene wun wumedde ki nongo cente. Diki pe ngene, gwok latin ma megi en aye okony latinna. Ineno? Meno gin ma an amito waco ka maleng. An pe akwero ni ngatu mo pe oket lok doge i canol ma mege, ento aloloka bibedo tye manok. Ka ada ingeyo ni lok doga ma atye i loko me pwonyo kaka, dok dano pong ngoko ma in inongo cente matek adada i canol ma megi, co tim ber, cak yenyo an kadi Kricito Hama i level mo keken, kono namba cimma, kono ngo onyo iromo cito en i gine i Facebook ma mega kadi Kricito Hama, iromo wacci jal amito lok kedi ci waloko oko. Wawinyeko bene i dwan me mwolo, wek ka bolone dong tye an abolo bote dong direct bote dong lipyang, wek in dong imedde ki tiyo cenneni. Ento ka pe kumeno, ci dog cenne obidingeko dok botwu, meno gin ma an aneno eno. Pien ni an aye dok nongo atye nongo cenne, ento an amito ni ngo, kite iwacci, ada Acholi nywako tam ki Acholi lawote, manok ma wan onongo cam, an mega acamo i lok. In bene megi cam i pokone ki dano i wi lobo weng, wek in bene inong gin mo. En gin oweko iwacci, Lalonyo gedo otelle, ento lutic bene omyero ico, wek ada gunong gin mo. Co, an kadi Kricito, an kita pe rac-ci, amito waco bot wun jo ma wutye ki canol ma mego papat-ti, pienne dwongnge ata pe aromo kwanone. Tim ber iyenya ko, dok nyo cwalla message. Cit i pej ma mega, Facebook-ki, KD Kristo Ama. I kom cawa-ni dong icak ko, pien ni ka pe dong ibikeng lok doga mamit-ti o, dok ka pe dong ibidown.